Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya añárar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór edde ar kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyo. Aijja 2 tarík, 6 mac, 2026, aijjar hóbor óilde, foila sátot din Iran edde Israel, Amerika, Lebanon, inor mazé larái soledde, inore tíya goráibolla ahéri juab Iranor torfóttun diyé dé hínot, zibá Amerikar President Donald Trump asé, itar torfóttun hoódde, ziín Israeli fous ókkol asé, itará Lebanonor razdánor uzu no zaibó, zaibar order diyé dé, kintu hínore tíya gorái wafes liyaiyér. Ar aññí Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu loiyóre hotá hoiyí, ar híte ar muúmikká hámla nogoríbou hoiyé, ar Hizbullah loiyó hotábattára hoiyé, tará yó larái tíya goráibou buli hoiyóre hoiyé, eén hoiyóre ziín niki Amerikar President Donald Trump asé, itar social media mazé leikké dé dahá giyé. Ehadin Israelor fous ókkol asé, itará ziyán Beirut asé, Lebanonor doin dhákor razdánor, Cubrab, ziyán niki Cubrab buli hoiyóre zaga asé dé, yíanottún manúic ókkol agottú zaibou óilla hámla goillé nuksan noóibolla, manúic ókkol góttu niyóli zaibólla buliyóre order diyé dé, yíanore dahá giyé. Zai baade endilla hámla ókkol goijjé dé héçe 13 zon moijjé ar 28 zon foijjonto zohóm óiye hoódde yíanore zana giyé. Fúañti fúañti endilla ziín Israele hámla goríbou hoibé dé héçe fúañti fúañti Iranor torfóttun warning diyé dé, ossú zodi héndilla Israelor fous ókkole góliyóre hámla aró dhabol goríyóre zadde óito gilé Irane Israelor uttor dhák ziín asé, iínor mazé hámla goríbou, híanolla zedún Israeli ókkol táke dé zaga hínot asé, itará nizor gór háli goríyóre niyóli zogói, endilla hoiyóre elan goijjé. Ehá zettót mazé Iranor torfóttun dómki diyé, Israeli fissá aiccé ekkená goríyóre, endilla yó dahá zar. Kintu ziyán niki daháiya asé, yíanor mazé hámla gorónor zoriya kessú manúic ókkol moijjé. Ar ziín niki Amerikar president asé, Amerika loi Iran loi razinamar zibá niki hotábattára hoór, ibá tíyai giyé goi eén hoór. Ar Donald Trump e hoódde ítarar razinama hotábattára huá bicí asé, zendilla óibo goi aññí nobáfi, eén hoiyóre hoór, kintu Iranor torfóttun honókkada kanuni juabdari nodé. Aró hoódde razinama ceasefire gorá foredde óito gilé, larái tíya gorá foredde óito gilé, hár front or mazé, Lebanon, Iran, baade Israel, Amerika, aró endilla zaga ba zaga Yemenot, endilla beggílla ekku fúañti laráire tíya gorá foribó, endilla hoiyé. Ar fúañti fúañti endilla zodi Lebanonor mazé hámla gorát tákedde óito gilé, iín Amerikar zoriya gorí faredde, Amerikaye cúndor gorí nohoónor zoriya endilla hoiyóre hoór, kintu ziín niki Babul Mandub ziyán doriya asé, yíanor dé Hormuzore Irane bon gorí dibou, endilla hoiyóre elan goijjé. Ehá zibá niki Iranor foreign minister asé, ibár torfóttun hoódde razinama ódde óito gilé agagura, eçé banai Iran buli no, zedún larái soledde front ókkol asé, beggínottún tíya dóu foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Iranor mazé ziín larái tíyaiyé híin baade Lebanon loiyó razinama óiye dé híanot Israele báñgonor maáni Amerikaye bol dedde yíanolla eén hoiyóre hoiyé. Ar hailla Irane Amerikar jaáñs ókkodar mazé mesail loiyóre hámla gorónor zoriya endilla kessú nuksan yó óiye dé yíanor yó hóbor mutabek dahá giyé. Ehá ziín Amerika asé, ítara powerful kuwalaito saileyó pablike larái ibáre sáñti nodedde yíanolla buliyóre ítara muúmikká zai nofarér, goddari gorí Amerikar presidentor dibá bitu ana asé, ibáre estemal gorí Donald Trumpe Iranor uore hámla cúru goijjé, Kongresor honókkada faisala sára. Yíanolla buliyóre sarbe goijjé dé ibá mutabek becá-becí endilla laráire tíya gorái folla ar nuksanit zailé pablik zadde endilla hoiyóre juab ókkol dedde yíanor yó zana giyé. Kintu zitará niki pawar asé, bol asé, ítara házar házar golti goilleyó hítara golot nothóre ódode ar zonoré kanun loi beraiyóre endilla golot thóraibólla kucíc goré. Héndilla Arkanot mariyó Ruáingga koum ehón komzur de yíanolla buliyóre hár mikkáttun militariye fare, Moge fare, zulum ottasari ókkol becá-becí gorédde yíanoré daházar. Ek lombor, Ruáingga koumottún zorurot óiye dé taakot ola bonon, nizoré nize hefazot gorón yían be óiye dé, kintu átiyaror bol loiyóre Ruáingga koumoré nizor faratodda táki nofare fán Mog bagiye zulum ottasari ókkol gorédde daházar, kintu Ruáingga koum uzan óiyoré noór, lagatar dát asé aijja 70 bosór foijjonto. Ziyán niki Mongdo asé, Mongdor uttore Ruáingga ókkolor fara hoddin baade baade, ho mac baade baade fara ekkán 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 asté asté Mog bagir torfóttun háli gorí féledde, yíanor yó daházar. Endilla goto hailla yó ziyán niki Mongdor uttore Chagong Thong ziyán niki asé, yíanor mare 10cán foijjonto baki Ruáinggar gór asé, 10cánor mare 54 zon foijjonto Ruáingga asé. Ítara ek haftar bútore endilla Jun macor 8 tarikóre ahéri rakíyore farattú niyoli zaibo óilla Mog bagiye ordar diye buli hoói endilla farattún Ruáingga ókkole DVR or mare hóbor zanaiye. Ar farar Ruáingga ókkolor hotá mutabek Me macor 29 tarikka ziyán niki Ngakkuya fara asé, yíanor mare asé dé Mog bagir théying ziyán niki asé yíanottún farar óiciyemu ziín asé, iínoré dhakiyóre Chagong Thong ziyán niki óuzu asé, yíanor mare tágede Ruáinggar gór beggílin ek haftar bútore mone hoódde héndilla zagar mare basíyore zaibo óilla buliyóre ordar diye hoódde yíanoré zana giyé. Ar hafta thaim mokoror goijjé dé héçe bútore zodi farar bútottu no niyolé dé óito gile taráttun mone hoóde héndilla goríyoré sáñza dibo, eén hoiyóre yó warning diyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá Mog bagir ziín niki ordar buli hoói átiyaror bol loi daháiti gorí, bolazuri gorí, farattún bair gorí de saman nin áñçai féle baade cisbis ziín asé iínoré áñçaiyé ói baade noóile gór ókkol furai de féle, zaga zomin ziín asé tará kobza gorí féle, sur gorí táiye goi, hóraf maincór loi taalukat asé dé endilla hoói hoóiyoré endilla tarár torfóttun hoódde daházar. Aró Mog bagiye hoódde fara híinor mare tarár manúic ókkol ARSA loiyóre taalukat asé, endilla yó elzam ókkol lagar hoódde yíanoré zana giyé. Ar Mongdum mare ziyán niki Thai neme tin lombor buli hoiyóre nam diye, ziyán tinna nemere milaiyóre. Zibá niki Thai nememu dui lombor Thai nemu zibá niki asé, íte Ruáingga ókkolóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum ottasari ókkol gorér hoódde yíanoré Mongdo Daily News or mare leikké dé dahá giyé. Ehá Mongdur uttore ziyán Thai neme tin lombor asé, yíanor mare zimmadari adai gorédde Mog bagir zibá Thai nemu, íte Butidongor mare óiye dé uggúa Ruáingga samberaiya fua, ar íte e baki dháke asé dé Ruáingga híinoré dhoilla bodhoilla dómki ókkol di zulum goríyoré thiañ ókkol usól goré, ar hítar ziín ricwot kúri asé, iín zetóto bari zargói, ar Ruáingga ókkolor uore fuzaiyó dhoóñr ói zargói. Ziín military councilor Thaine me diyan niki tin lombor buli hoi Mog bagiye nam diye, militaryr neme chao, neme nga, baade nakaka tassi, e tiniyanore milaiyore thaine me tom buli hoiyore, endilla Mog bagir torfóttun nam diye, ar híyanor mare dui lombor zimmadar hísafe adai goredde ziba Muhammad Ayaz Butidongor uggúa Samberaiya Ruáingga ziba Mog bagir mare usol tokkar zimmadar, ar híte militaryr hókumotor thaimor mare endilla maiyafuaindóre rep goijjé de híyanolla duibar foijjonto ziyól háitte de endilla uggúa dalal, ar híte Ruáingga koumore endilla Mog bagir bol faiyore, power fai, dhoilla bodhoilla zulum ottisari ókkol goredde yíanor yó zana giyé, ar Mog bagi ziín asé ítara nize baze nogoríyore, ziín Ruáingga ókkol tarár tabbegiri gorér, ítarare muntu diyore, mone hoóde endilla goríyore zulum gorá ba, ar héndilla zulum gorí faille ítarar tobka Mog bagiye barái de, tor koumore tui mar, baade tui tobka hásil gorí faribi, endilla hoiyore dhoilla bodhoilla zulum ottisari ókkol gorér, ar híin Mog bagiye hoi nofaredde no, hoi farer, hoi failleyó endilla laçi hísafe tarare estemal goredde yíanor yó dahá za. Ar endilla Mog bagiye zulum ottisari ókkol goilleyó, ítara ar dhíkka goríyore Ruáinggar átiyar dóijje de fathi iínor uore tuli de. Ehá, diba niki Mog bagiye endilla lobby team ókkol banaiyé de, Fortified Rights baade endilla endilla team ókkol asé de, ítara Ruáinggar átiyar dóijje de iínore saf goríbolla buliyore kucíc goredde héçe. Ziba Mong Zani, Daktor Mong Zani asé, ibár torfóttun article lekédde, zulumkur tablet biyari tolaiyére nam diyore zulum ottisari ókkol goredde iínore duniyar muntu sobut ói dahá zai asté asté aiyédde thaimor mare komzur uggúa átiyar dóijje de fathi zibar lidarore Bangladecor torfóttun sáza diye ibáre ICC mare warrant bair goríbolla dorhás goredde yían okkoda ar dhíkkattú nozoriya ar mikká fargaraiyore uitaralla lobby goredde thiañ híinore hozom goríbolla kucíc goredde Fortified Rights buli hoiyore yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá aró ibár torfóttun hoódde ossú zodi ARSAttú tará hoódde héndilla taakot tákito bóliyore etodine Arkanor mare boóuttan thon kobza gorí faitto, taráttun hoddon manúic loiyore onor dhilla struggle gorér, kintu sóirore táileyó híin honó thaimor mare muckil ói zaibou buli, tarálla buliyore endilla debal boni zaibou buli, Mog bagir torfóttun, militaryr torfóttun, hár mikkár torika ókkol estemal goríyore duniyar kanunore mazóttu diyore endilla leveling goríbolla buliyore kucíc goredde híyanot. Onottor mare Ruáingga koumor uore jenosaidor hosúri ókkol goijjé de iínore buzai nofaribó, zeto dhilla feeling goríbo goróggoi, zeto dhilla nathok goríbo goróggoi, onottor mare buzai nofaribó buli hoiyore, ziba Daktor Mong Zani asé, ibár torfóttun endilla pejor mare leikké de yíanor yó zana giyé. Ehá, Ruáingga koum hoóde híba honó ekkán hímmot sára, ogana baade duniyar rekod sára, nitti fiça háde, wafes juab dede yían nái de, héndilla uggúa koum nobonibólla buliyore, ziín niki Ruáinggar nojuwan ókkole ehón matá tuliyore uiththé, itará mozbutir sáte tákibolla hár uggúa Ruáingga mili zuliyore modot gorí mozbut rakíbolla buliyore kucíc goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyore beca beci cukuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.